Mga pinalangga ko, hindi bala, I told you, I'm in San Carlos City today. You know why? This is for a good cause. So, with me right now is Monsignor Erwin Magnanaw. Monsignor, Hi. good day. Good day, Tato Ken. Yeah, please greet our televiewers. Hello sa amon mga televiewers. Madamo gid nga salamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa programa ni Tato Ken. Kag ni Lailani Alba. Lailani Alba. Yes. So, Monsignor, nga aari kita ng subong, please invite them to our coming concert for a cause. And what is this for? Yeah, we are planning that is coming November 4. There will be a concert for a cause for our seminary. So basically, the goal is for the completion of our St. John Mary Vianney Seminary dito sa Punao, kay medyo dugay-dugay na gid ining ginahimo, pero sa subong lagi pa matapos. So ginahandom gid namon nga damo puntahan na kita mga utod nga makalalakinhan ang gusto magpari, handom nga magsunod kay Kristo. Pero importante gid ang maayo man ang lugar sa formation para sa mga kabataan nga gusto magpari. Kay kinahanglan man nato nga maayo man ang formasyon sa mga kabataan. But hopefully, they will really become not only a good priest, but basically a very holy priest ang mga natong handom mga inspirasyon sila para dalon ng iban man kay Kristo. Kanami, sinamon senyor, no? Ako bala, pagtawag sa ako ni Tess, nga ma-concert for a cause, naman ko to, kung para sa din ini, ang balian mo na, isplikaro sa ako, kanami sa heart nga makabulig kita. So ako ga-apilar man sa inyo, ng mga televiewers, kapin pa ang mga taga San Carlos, or mga nearby provinces, to buy the tickets. Maski hindi na ka makakadto gani, just buy. Maski mga taga Bacolod. You know, this is really for a good cause. Ining mga seminarians, once maging pare ini, imagine how many priests are going to pray for us. Yeah. Hindi ba la? Yeah. Once? Good. So kanami gid. So whether layo ka mo, kung gusto niyo mag-donate, welcome gid. You can PM me or you can PM or call Monsignor Erwin. Mons, if they like to buy the tickets, can you please tell them kung diin sila makadto? Yeah, pwede ka makakadto sa aton cathedral, sa St. Charles Borromeo Cathedral Parish. Open gid ang aton opisina Monday to Sunday, hasta alas 4 sa hapon, no? From 9 in the morning or in the afternoon. Sa mga gusto maglantaw sa konserto pohon sa November 4, Fiesta ni Senior San Carlos Borromeo. Salamatan gid namon ng inyong mga bulig para man ini sa kaugmaon man sa aton mga seminarista. Kampo kita nga kung tanay magpalari man siya. Yes. And hindi gid kamo maghinulsol mga amigas, amigos sa paglantaw sa ininga show, wala labot na kabulig kamo. You know, mga artista, Monsignor, Culi Desma, the pop diva, you know, and Mr. Lance Raimundo, okay? And we have a comedian to make you laugh also, Attack Star Aranya, and he is also an Ilonggo. Actually, Ku and Attack Star, Negrosanon gid na sila. That's why nga they have also this heart to help us. Kasi ikaw man, ang imong mga talento nga para sa Ginoo, imo man ipaambit para sa kausa. Always na Mons, ang life ko amo na gid na You know how much I love the Lord and Mama Mary. So, Mons, thank you so much. Kamugani, ibayaan nyo ng tanan para maging pare. Madamong salamat. Oo. So, sa tanan liwat, ga-appeal gid kami. Please buy the tickets or you can donate. Kay kabalo ka mo kung di ini makadto. Ining mga seminarista liwaton ko maging pare ini. Remember, pag nagpare na sila, ilakabilog ang mga di para sa inyo. Correct, Mons? Yeah, hindi lang mga di, kundi ginabuligan nyo man kami na mga seminarista na mga maayo man na sumunod ni Kristo. So, watch out for our concert on November 4 here in San Carlos Gym. Magabalik kami. Salamat!